Ҫу кунӗсем ҫитсен ҫулсем ҫинче икӗ кустӑрмаллӑ хатӗрсене, велосипедсемпе самокатсене, скутерсене, мопедсене час-часах курма пулать. Вӗсемпе ҫӳреме меллӗ, перекетлӗ, анчах та ача ҫул ҫине тухнӑ май пӗтӗм яваплӑха туясси иккӗленӳллӗ. Пӗчӗккисене хӑрушлӑхпа хӑрушсӑрлӑха уйӑрма вӗрентес тӗллевпе республикӑра профилактика ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ача чи хаклӑ пассажир конкурс та ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн тимлӗхне ӳстерме пулӑшать. Шупашкарти 206-мӗш ача садӗнче пуҫтарӑннӑ хӑнасем ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗ пирки аван пӗлеҫҫӗ. Вӗсем пурте «Ача чи хаклӑ пассажир» ятпа сӑнӳкерчӗксен конкурсне хутшӑнса мала тухма пултарнӑ. Пӗтӗмпе республика шайӗнчи конкурсра 500-е яхӑн ӗҫ ярса панӑ. Интернетри сасӑлавра вуннӑшне суйласа илнӗ. Шупашкарти Крымзовсен ҫемйинче виҫӗреш ача ҫитӗнет. Конкурс пулассине пӗлсен тӳрех хутшӑнма шутланӑ. Ҫапла вӗсен ӗҫӗ пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗсене тума 206-мӗш ача садне ахальтен суйласа илмен. Кунта пӗчӗккисене ҫул-йӗр правилисене вӗрентме мӗнпур майсем йӗркеленӗ. Эпир ача-пӑча сачӗсем мӗн пӗчӗкренех ҫул йӗркине пӑхӑнма, сыхланма вӗрентетпӗр. Ҫул йӗркине пӑхӑнни ачасене малашне пысӑк пулӑшу парать, асӑрханма вӗрентет. Ҫул-йӗр инспекцийӗн ӗҫченӗсем чӑн малтанах ашшӗ-амӑшне сыхлӑх йӗркисем пирки аса илтереҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра йышланса кайнӑ самокатсемпе ҫыхӑннӑ инкексен шучӗ ӳснине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Ашшӗ-амӑшӗне асӑрхаттарса калас килет. Хӑйсен ачисене электросамокатсем прокатран илсе памалла мар, мӗншӗн тесен вӗсен ачисем электросамокат ҫинчен ӳксе сусӑрӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сыхӑ пулӑр, пӗчӗккисен пурнӑҫӗпе сывлӑхне упрӑр, аса илтереҫҫӗ ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхне тимлекенсем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ульяна Пятакова, Игорь Зверев.